عليكم اصدقاء، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتمنى تشاهدوا هذا الفيديو. هذا كيف ما كتعرفوا انا خديت 3 ديال الكوبلات من طفره الهوغو، الطفره اللي كنحلم ننتج من هذه شحال. دابا بالضبط دوزوا عندي اسبوع، ودابا جات مرحله ديال الانتاج، وقررت على انني نصايب لهم شي قفوزه اللي غادي يكونوا بروفيسيونيل، غتكون شي حاجه واعره، حيت غادي نتولع بهم بواحد الطريقه كبيره بزاف، لا من ناحيه البياضه، لا من ناحيه الشكل ديال القفز، لا من ناحيه الالوان، لا من ناحيه اي حاجه. يعني بالضبط غادي يكونوا قفوزه بروفيسيونيل. ما عليك الا تبدا الفيديو حتى الاخر باش تشوف الطريقه اللي غنصايب بها هاد البياضات والطريقه اللي غادي نجهز بها القفوزه. وقبل ما نبداو الفيديو ديالنا، الا كنت اول مره كتشاهد هاد القناه اشترك وفعل الجرس باش يوصلك اي جديد، ونبداو الفيديو ديالنا على بركه الله.
your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away.
واخيرا الفيديو سالا الاخوان، كنتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، كنتمنى تكونوا استفدتوا، كنتمنى تكونوا تولعتوا، وباقي غنتولعوا ان شاء الله، باقي غنتولعوا، حيت الطريقه اللي خدمت بها البياضه كتمكن لي على انني نسجل في اي وقيته ونشوف كاع داك اللحظات اللي كتكون زوينه داخل العشاء شنو كيوقع. اذا الاخوان تهلاو في راسكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.